Salmo número 37. No te acalores pensando en los malos, ni envidies a los que cometen maldad. Muy pronto se marchitarán como la hierba, se secarán como el verdor de los prados. Confía en el Señor y haz el bien. Habita en tu tierra y come tranquilo. Pon tu alegría en el Señor. Él te dará lo que ansió tu corazón. Encomienda al Señor tus empresas, confía en Él que lo hará bien. Hará brillar tus méritos como la luz y tus derechos como el sol del mediodía. Cállate ante el Señor y espéralo. No te indignes por el aprovechador, por el que atropella al pobre y al pequeño. Calma tu enojo, renuncia al rencor. No te exasperes, que te haría mal. Pues los malvados serán extirpados y tendrán la tierra los que esperan al Señor. Solo un momento y ya no está el impío. Si buscas donde estaba, ya no lo encontrarás. Los humildes heredarán la tierra y será grande su prosperidad. El malo conspira contra el justo y rechina los dientes contra él. Pero el Señor se burla de él porque ve que le llega su hora. Han desenvainado la espada a los malvados y tensado su arco para matar al justo. Pero su espada les traspasa el corazón y sus arcos se rompen. Al que es justo le va mejor con poco que al malvado con toda su riqueza. Porque al malo le quebrarán los brazos, en cambio a los justos los apoya el Señor. El Señor cuida los días de los buenos, su herencia será eterna. Cuando haya escasez, no tendrán problemas, y tendrán que comer cuando arrecie el hambre. Pero los impíos perecerán, y sus hijos mendigarán el pan. Los que odian al Señor desaparecen como flores del prado, y se desvanecen como el humo. El impío pide fiado y no devuelve, pero el justo es compasivo y comparte. Los que él bendice poseerán la tierra, y los que él maldice serán eliminados. El Señor guía los pasos del hombre, lo afirma si le gusta su conducta. Si el bueno cae, no se queda en tierra, porque el Señor lo tiene de la mano. Fui joven, y ahora soy viejo, pero nunca vi a un justo abandonado. No se ha cansado de dar y prestar, en sus hijos se notará la bendición. Apártate del mal y haz el bien, y tendrás una casa para siempre. Porque el Señor ama lo que es justo, y no abandona jamás a sus amigos. Los pecadores perecerán para siempre, y se acabará la raza de los malvados. Los justos poseerán la tierra y habitarán en ella para siempre. Medita el justo los dichos de los sabios, y si habla, expresa lo que es justo. Con la ley del Señor en su corazón, sus pasos no vacilan. El malvado anda espiando al justo y trata siempre de darle muerte. Pero el Señor no lo deja en sus manos, ni permite que sus jueces lo condenen. Espera en el Señor y sigue su camino. Él te librará de los impíos y te mantendrá hasta que heredes la tierra. Presenciarás la caída de los malos. He visto al impío, vuelto tirano, elevarse como un cedro del Líbano. Pasé de nuevo, pero ya no estaba. Lo busqué, pero no lo encontré. Observa al perfecto, mira al hombre recto. Toda una posteridad tendrá el hombre de paz. Los pecadores, en cambio, de una vez se irán. La raza de los malos será exterminada. La salvación de los justos viene del Señor. Él es su refugio en tiempos de angustia.
El Señor los ayuda y los libera, salva a cuantos confiaron en Él.